ស្វាគមន៍កម្មការលើ channel របស់ខ្ញុំមេងហួងហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំព្រៀនពី antibiotic ថ្នាំសម្រាប់ពួកបាក់តេរីបញ្ចប់មានក្រុម macrolide មានក្រុម macrolide មាន azithromycin clarithromycin erythromycin racithromycin spiramycin chosamycin medicamycin ក្រុមមួយទៀតមានឈ្មោះថា aminoside ឬក៏ aminoglycoside មានសង់តាមីស៊ីន spectinomycin neomycin bacitracin kanamycin streptomycin sulframycin amikacin topramycin dibecamycin netilmycin isepamycin ចូលដល់ក្រុម quinolone គឺក្រុម quinolone ជំនាន់ទី1មាន nalidixic acid dilodohexaquinoin antetrax oxalinic acid pipemidic acid flumecin ចាក្រុម quinolone ទី1បានចប់ហើយឥឡូវចូលដល់ក្រុម quinolone ចំនួនទី2 quinolone ចំនួនទី2រួមមាន ciprofloxacin ofloxacin norfloxacin levofloxacin sparfloxacin lomefloxacin pefloxacin ernosacin ឬក៏យើងហៅថា phenicolae chloramphenicol thiophenicol ហើយចប់ក្រុម quinolone ចំនួនទី2ហើយយើងចូលដល់ក្រុមមួយទៀត sulfonamide cotrimoxazole sulfaquinidine sulfamin nitrofurantoin nifuroxacid ចឹង nifuroxacid វាមានដូចជាពួក uracil ontinal ឬក៏ពួក yaril អរគុណសម្រាប់ការទស្សនាបើសិនជាចូលចិត្តកុំភ្លេចជួយចុច like និង subscribe នៅ channel របស់ខ្ញុំឲ្យបានច្រើនផងចាអរគុណ